Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj mus pib teb luaj nawb. Luag tej twb luaj tag los tab sis peb npaj tsis tau siab tias yuav luaj daim teb twg li ces peb thiaj nyuam qhuav tuaj mus xwb na. Peb kuj muaj peb daim thiab mas tab sis mas hav txiv yeem mos mos ces tsis pom qab luaj hais tias puas yuav tau noj no ces mus luaj daim ob peb txuas xav xav ho khiav mus rau daim, ces ho los luaj daim no xav xav ho khiav mus rau daim tid ib chim thiab no thiaj luaj tsis tsheej li na. Hnub no peb peb tug muam nyab nus muag no tuaj luaj tau qhov no xwb nawb. Los yog kuv luaj kuv ho tsis nco qab pom qhov no ne, peb luaj qhov no nrad los xwb os. Luaj nkaus tus maum plis nkaus hauv xwb nawb. Lawv luaj neej luaj teb, kuv ib txwm twb tsis tau luaj thiab no rov qab los luaj no, nws kuj los lom zem thiab na. Yus ces yus nyob pw noj tos hmoov xwb, xyov yog ua cas xyoo no ho rov qab luaj teb na, tes sawv hluv ntshav tag. Kuv txhais tes ces txia ntshav txev xwb. Luaj tej plam no, ib pliag es peb luaj nto no ces peb yuav xuas dab tsi ne, tej tug ntoo yuam pem laus na. Phob, nej teb chaws no es nej luaj nto pem luag nej puas los txo ceg ntoo thiab puas tsuam nqis hav? Ub, tos nej cov teb mas kub yom. Peb mas luaj nto pem mas xuas ntoo tsuam nqis hav kom puas luam av xwb ho. Txawm tej daim hav nroj, hav paj nroj dawb hav paj nroj hmab xwb los yeej kub du lug cuag nkaus li ua tev tawv lawm xwb ho. Saib hab, koj yuav luaj li cas os, ntov li cas os? Tshuav koog zoov ntawm ko twb tsis tau luaj ne puas yog? Kuv los tsom kuv tus yawg thaub ntov ntoo nej saib na. Kuv twb luaj ko ne, twb luaj los txog ko ntov tej ko tas ne. Tab lawv muab ntoo tsuam tod tais kuv tho thiaj li sab sab kuv tes sawv hlwv tas. Tshuav tej tug ntoo luaj ncej puab ntug es luag tej laus tias luaj nkaus tawb xab laub no na, tab sis mas lawv muab ntov los tsuam, lawv xub luaj los qhov me me sab tid ces lawv muab ntov los tsuam tas es kuv mam li luaj na, mob tes li mob tes. No yog wb tus muam na, tsis tau muaj tus hlub li na. Yog leej twg nyiam no ho comment sau ntawv rau wb na. Wb muag muag dab, wb tsis kam muag, muag tus no wb tsis tau kev txib os. Nws tseem tsis tshua tau paub hauj lwm dab tsi tab sis mas kuj yog muaj nws thiaj tau kev txib thiab. Muaj ib hom neeg pheej pheej yig na, yog leej twg yuav no ces tuaj kuv muag rau. Ob, tsob paj haum tsav tom no tawg ntsw tshaj plaws, kab kuv niam quaj quaj, kab xwb sem. Tab sis mas ntawm lawv no lawv hu tias kab xi niam no, nram peb sab Luam Npas mas peb hu tias kab swb sev no. Ib yam tias nws quaj ces nws tias swb sev swb sev swb sev no na, tab sis mas lawv ho hnov tias xi niam xi niam na xyov. Ntsia tus hluas nkauj tom no ntov ntoo na. Ntov keej keej os. Muab tej khaub tej tho tas no mam li ntov thiaj tsis daig saud. Tas ib ntsis kuv zaum qhov no thaij neb xwb neb ho ntov ntoo qhuab kuv taub hau thiab. Ces ib pliag kom peb luaj nto pem kuv mam rov qab tsom nej saib dua na. Ntov mas, ntov seb koj heev npaum li cas. Kub heev thiab lawm yom. Tej rab txuas hnyav cuag yog kuv ntsej mob tes dhau. Kuv ces kuv tuaj rab txuas liag xwb na, rau qhov tias nyab nyuam qhuav los nyab tsis tau swm, nyab tseem tuaj txuas liag. No tej ua nyab mas nrhiav txuas loj nrhiav hlau loj nrhiav kawm loj rau, tab sis mas peb cov nyab xab maim nim no mas lub kawm twg me xaiv lub ntawd, rab txuas twg me xaiv rab ntawd, rab hlau twg me xaiv rab ntawd thiab xwb os. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze nej puas hlub wb os? Ua cas luag tej luaj teb tag wb nyuam qhuav tuaj pib xwb. Ub, lawv ntov ntoo tod los kuv khiav rau na, ib pliag mam tso dua rau nej saib os, nkawd ntov ntoo rau kuv lawm. Peb saib koog ntoo no seb nws ntov yuav vau li cas lawm. Ub, sab kawg li. Ntov tag ib ntsug xwb mas tes sawv lws tas li. Kuv thaij lam zoo no xwb na, tab sis pom kiag tiag tiag mas loj kawg thiab cov ntoo na. Ub, tshuav txoj hmab ntawd phov. Txoj hmab cab, txoj hmab rub nruj nruj cov ntoo. Keej lais os. Txav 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 txav. Nruj lug nrab pliab nkaus nas cuag pem no. Sab kawg os. Leej twg nyob ze ces tuaj pab wb luaj nawb. Peb luaj los nto puag pem kev tsheb no na. Tsaus ntuj ces peb los mus tsev os. Tag kis mam tuaj luaj dua na. No peb luaj puag hauv kwj ha no tuaj na, nyob qhov no ntsia mas zoo nkaus tsis pom mus txog hauv mas deb kawg nkaus li. Peb luaj ib hnub no, peb peb leeg xwb, luaj ib hnub no kuj yog ntau thiab lawm. Puag tom no lawm. Sab tiag, tes tawm hlwv ntshav tas, kuv txhais tes ntshav sib laws. Lawv cov tid ces twb zoo hlawv li no xwb es peb mus tsev na. Tag kis mam tuaj luaj dua mam thaij dua sawv daws saib na.